It was Jimi Hendrix, Philip Glass, Kraftwerk, Prince and B-52s on a spaceship. Une révolution musicale. Sous un ciel bas et chargé de péripéties, dans une ville industrielle marquée par la pauvreté et les émeutes, une musique naît, brute, libre, visionnaire, la techno. Suite aux émeutes de 1967 à Détroit, le capital fuit la ville, jusqu'ici véritable splendeur de l'industrie automobile américaine. Dans cette ville, c'est le chaos. Le chômage s'intensifie, la ville devient l'ombre d'elle-même. Mais au cœur de ce marasme surgissent des êtres singuliers, des architectes du son. Ce qui se joue ici, c'est un mélange de mondes. Des planètes qui s'harmonisent et qui promeuvent une forme de paix sociale. Le groove de George Clinton, la soul, le funk se love avec les pulsations mécaniques venues de Kraftwerk. Tout se mélange, tout s'alchimise. La techno de Détroit, c'est une science du détail. Le passé est samplé, transformé, les morceaux les plus précieux sont dénichés, sans que personne ne se rende réellement compte qu'une petite révolution était en marche. Mais à qui doit-on cette révolution ? Il existe bien un personnage culte qui soudain bascule les certitudes et les normes comme messager d'un autre monde. Electrifying Mojo. Il jouait de tout, sans filtre, sans compromis. On l'écoutait pour s'évader, pour découvrir des sonorités jamais entendues auparavant. Mojo, de son vrai nom Charles Johnson, c'est l'union improbable de Funkadelic et de Kraftwerk. Sur les ondes de Détroit, de 1977 au milieu des années 80, il fait entendre Parliament, Funkadelic, Zap, The Gap Band, et c'est également lui qui lance la carrière de Prince. La French Touch, née en France dans les années 90, doit elle aussi une belle part à ce personnage important de la scène. Plus globalement, dans cette ville fracturée et marquée par le racisme et la violence, les âmes se rassemblent la nuit autour de la musique. Autour de lui gravitent Rowan Atkins, Derrick May, Kevin Saunderson. C'était déjà la première révolution. Musicien, producteur, Rowan Atkins, souvent nommé comme pionnier du genre, introduisait l'idée de la techno comme une musique du futur, inspirée par la science-fiction et l'évolution des technologies. Avec son projet Cybotron, il a fusionné les machines et les rythmes robotiques pour produire des morceaux visionnaires comme Clear, qui deviendront des classiques fondateurs de ce genre musical. Derrick May, quant à lui, décrivait la techno comme le son de Détroit, une ville en ruine vue par un enfant optimiste qui espère un avenir meilleur. Son morceau emblématique, Strings of Life, a donné une dimension plus émotionnelle et mélodique à la techno, contribuant à sa popularisation mondiale. Kevin Saunderson, quant à lui, a apporté une approche plus orientée vers la dance music, en intégrant des influences house et en produisant des hits sous le nom d'Inner City comme Good Life, qui ont marqué les clubs du monde entier. Ce qui distingue la techno de Détroit, c'est son esthétique minimaliste, futuriste, combinée à une profonde introspection sociale. C'est une musique née de l'automatisation et du vide laissé par la désindustrialisation, mais qui paradoxalement célèbre l'innovation et l'espoir. Rapidement, la techno s'est exportée vers l'Europe, notamment en Allemagne, où elle a trouvé une seconde maison à Berlin après la chute du mur. Et son cœur et son âme restent profondément ancrés à Détroit. Aujourd'hui encore, la scène techno de Détroit reste influente, portée par des labels comme Underground Resistance, qui perpétuent l'esprit militant et indépendant du genre, refusant les compromis commerciaux tout en gardant une connexion forte avec la communauté locale. Du côté du label Underground Resistance, justement, deux âmes surgissent pour revendiquer une musique libre. Underground Resistance, You Are, défend l'indépendance artistique. C'était une façon d'aller à contre-courant et d'avoir leur propre organisation. Il s'agissait clairement d'une revendication contre des années d'exploitation musicale et de programmation radiophonique qu'ils considéraient comme malhonnêtes. Majoritairement composé d'artistes afro-américains attachés à leur communauté, Underground Resistance s'attachera aussi avec force à la lutte contre les discriminations raciales. C'est Mike Banks et Jeff Mills qui fondent le label à la fin des années 80. Et le duo, ainsi que Robert Hood, produisent la plupart des premières sorties. Jeff Mills, Mad Mike, qui sont ces deux personnes dans l'histoire de la musique de Détroit ? Jeff Mills fait danser la planète depuis des décennies. Pionnier de la musique techno, c'est une légende vivante de la musique électronique. DJ le plus acclamé, il est dans une exploration constante dans des univers parallèles tels que le cinéma, l'espace ou encore le jazz avec son quartet Spiral Deluxe. Mad Mike, aka Mike Banks, poursuit un chemin loin de la lumière. Lui qui a toujours privilégié l'anonymat, son nom continue de résonner pour celles et ceux qui s'intéressent aux origines de la techno.
Cette musique continue de nous parler, continue de se raconter, même plus de 40 ans après sa naissance. Elle s'impose aujourd'hui comme une évidence pour celles et ceux qui se plaisent à danser à n'importe quelle heure, sous n'importe quelle forme, sans concession. Finalement, c'est aussi la sensation de liberté qu'elle véhicule que cherchent à ressentir les férus de techno. Des adeptes souvent mélomanes et attirés par ses sonorités percutantes. Cette musique-là a gardé un côté underground. Elle reste profondément subversive dans un pays comme la France, où elle ne peut s'établir que dans des cadres plus ou moins légaux. Nous avions à cœur de transmettre un peu d'émotion venant de Détroit, de proposer un hommage à cette ville qui mérite que nous tournions notre regard vers elle. Détroit nous a fait un sublime présent, un cadeau venant du chaos. Finalement, la techno porte en elle une part de romantisme, quelque chose qui mêle le merveilleux et le marasme. Et puis surtout, une forme de naturel, sans prétention ni gravité. C'est aussi tout cela que l'on a eu envie de partager humblement. Farsi Gang.